2 nong Mohanpur ni bisingo kwlainai kwrwng kwrwng amchaio, kwrwng kwrwng thaio dogan, labarok, nokrok swbaijakha, sukrupjakha, aborokno tini thangwi naikha MDC Ronald Debbarma. Aro thangwi bo omono sakha je agi wngmani wngwi thangkha, election laiwi thangkha, lekhamung laiwi thangkha, tabuk kami kaisa thansa khlaiwi bahai khe develop khlainai, bahai khe chini kamino kuchugo tisanai, aborokno twi se uansukna nango. Walaimung suklaimung twi tongkha khe abo teibo dopha kwlwngnai hinwi kok sakha MDC Ronald Debbarma. Abono karwibo je swbai sukrupjaknairokno kisa swk je mansak agini hai khlaiwi chubai jamano bo chaitongnai hinwi sakha MDC Ronald Debbarma. Tini phungni simi chini Mohanpur Assembly Constituency o bibinno area o, bibinno amchaio, jemon Obicharan, Mokam, Birmohon, tei Ujon Potiksora. O char pasta amchaio je problem wngmani, je duskriti hamla khai, je chini borokni rubber bagan hindi, dukan pat hindi je sokjakha, rubber bagan rok je sokjakha, nok rok je swbai ribaijaka, omorokno twino chwng guri nai tongo. Tei bongno bahai khe agini jaga tei sogri riman, omno nai tongo chwng, bahai khe bongno, bongni problem no solve khai riman. Tai je o hamla khainai je dukan pat swbainai ang koyo media ni bisingtwi. Politics je tongmani, election je tongmani joto pai thangkha, result rok pai thangbaikha, tabuk chwng haino hai kami amchaini borok rok chwng jotono Tiprasa ek logi mili ma tongnai. Chwng miliwi chini je constitutional solution ba chini amchaio bahai khe development ma khainai, omono se ma nainai chwng. Chwng jotono ek logi mili ma tongnai, omono ang media ni bisingtwi koinai. Tei amtwi jate amtwi gunugul wngmani, jate dukan pat sokmani, nok rok je swbaijakmani, rubber bagan rok je sokmani, omo joto bondo khainani bagwi je duskriti rok media ni bisingtwi je nai tongnai bongno ang koinai. Jodi stop khaiya khe chwng strict action nanai. Hambai. Bo salo patimung patimani abo? Omo je election result ni dino. Koita rok bai rubber bagan rok, dukan rok? Je rubber bagan khammani Birmohon amchai tei Mokam amchai mangno soi satta rubber bagan khamkha. Yang Ujon Potiksora o 15 family ni rubber bagan khamwi thangkha pura. Khamwi, khamri khijaka. Tai Obicharan o dukan pat hindi. Tai Baina kami rogo, tai Obicharan gana gani rok koyekta dukan pat rok, nok rok swbaijakha. Tabuk to wngwi thangkha obo to. Obono tabuk kamini lukurokno tei je nai tongnairokno tamo kok kwcharmung rok nai? Omono kwcharna muchungo borokno jotono chwng ek loge joto party mili ma tongnai. Chwng mili no bwskango naisigwi bahai khe chwng ek loge choli thangmano omono ma nainai. Tai o duskriti rokno chwng jotono ek sathe thansa khe mokobela ma khainai. Chwng ek sathe no bongno kora message rwui jate kami amchaio amtwi duskriti jate hapmaya tei chwng action ma nahanai.